Tere, armsad vaatajad, kuulajad. Täna ma räägin kuuest iidsest eetrilikust õlist. Ja kui sul on need õlid olemas, siis võid need täiesti vabalt võtta endale kõrvale selle esitluse ajaks, sest see mõjub äärmiselt hästi, kui sa saad ka nuusutada samal ajal, kui sa kuulad. Minul on nad samuti siin karbis kõrval ja ma kavatsen neid samamoodi nuusutada, kui ma räägin. Need eetrilikud õlid siis on iidsed just selles mõttes, et neid on kasutatud juba tuhandeid ja tuhandeid aastaid. Ja eriliseks teeb veel selle, et nad on juba mainitud ära piiblis, nii et just nimelt, et ma siin kohal peangi ära ka ütlema, et ma ei ole kindlasti mitte teoloog ega piiblitundja, aga minu jaoks oli see lihtsalt niivõrd põnev, et ma sellepärast panin ka siia juurde neid ära märkimisi piiblist, aga rohkem me räägime kindlasti ka meditsiinilisest poolest, mis on siis nii-öelda minu enda ekspertiis rohkem. Ja siis väike meeldetuletus siis ka, et see järgneva esitluse sisu on mõeldud eelnevaid algteadmisi omavatele eetrilikele õlide kasutajale ja palun siis ära jaga seda infot suvaliste inimestega ka avalikes sotsiaalmeedia kanalites, et vähendada seda võimalust eetrilike õlide väärkasutamiseks. Ja et selle esitluse eesmärk on harida, edendada ja tõsta teadvust loodusmeditsiinist, et siinne teade on puhtalt informatiivne, see ei garanteeri tulemusi ega asenda arstide nõuannet. Ja esimene õli, millest me räägime, on iisop. Ja mina kohe siit purgi endal ka haaran ja võtan pal kohe sõõmu endal ninna. See lõhnab täpselt selle järgi, nagu astuksid kuskil sisse vanasse apteeki, kuskil iidses Euroopa linnas. See tõepoolest lõhnab sellise vana tarkuse järele, et ma ei oska isegi seletada. Aga taimest siis endast natukene. Et iisop kuulub müntide peresse ja on lillakas siniste õitega väike igihaljas põõsas. Iisop pärineb heebrea sõnast ezob, mis sõna otseses mõttes tähendabki püha ürti. Ta on eelkõige siis puhastav õli nii otseses kui ka kaudses mõttes. Et temaga siis saab nii-öelda puhastada, ütleme, nii oma keskkonda, oma pindu, aga ka igasuguseid muid puhastusi teha spirituaalses mõttes. Ja spirituaalses maailmas ongi ta tuntud kui Saalomoni võti, mida siis kasutatakse ka maagias näiteks hirmude vastu. Aga siis selle eetriliku õli kasutusalad meditsiinilises mõttes on head just näiteks kõhuhädade leevendamiseks. Paar tilka mao piirkonda kandes ta leevendab väga hästi igasuguseid kõhuhädasid ja eriti hästi ta mõjub igasuguste gaasiliste kogunemiste osas. Just. Ja ta väga aga toetab maksaaiassapi tegevust. Ta on igati nahasõbralik, toetab lümfiringlust ja tsirkulatsiooni. Ja seda võib võtta koos meega kareda kurgu leevendamiseks. Võite isegi aimata, kuna on selleks hea aeg, eks ole. Ja ta sobib ka täiesti pudelist otse sisse hingamiseks. Sellepärast nagu te teate, eks ole, et meil on olemas siin haistmisnärv ja need väiksed haistmisnärvi, eks ole, otsakesed, need retseptorid, need võtavad need eetrilikuli molekulid vastu ja viivad nad otse mööda seda olfaktoorset närvi, viivad otse meie aju ja sealt edasi kantakse seda edasi verre. Ja see on tegelikult kõige tõhusam viis üle üldse eetrilikuli kasutamiseks. Ja loomulikult sobib ta väga hästi ka difuuserisse õhu kvaliteedi parandamiseks. Ja tähtis on meeles pidada hüssopi juures just seda, et ta sisaldab suures koguses pinokamfooni, ehk rohkem on ta tuntud kui tujoon. Ja see võib põhjustada krampe. Seega ta kindlasti see õli ei ole soovitav rasedatele või nendel, kellel on kalduvus krampidele või ka kindlasti mitte epileptikutele. Aga võib-olla on selline huvitav fakt, mida ma tahtsin siia ära tuua, võib-olla on selle huvitav teada, et tujoon on ka tegelikult teatud kui aine, mida sisaldab alkoholne jook absint. Ning see ongi see aine, mis annab absintile selle eripärase psühhedeelse toime.
Tui on mõjub just GABA retseptoritele, need on siis need neurotransmitterid ja GABA retseptorid ning võib see ka siis suurtes kogustes jällegi põhjustada krampe, eks ole. Et paljudes riikides on toidus või jookides olev lubatud tujooni kogus seadusega lausa reguleeritud. Näiteks Ameerikas on absindi jook täiesti keelatud, seda poest üldse osta ei saagi. Ja mitmete eetelike õlide koostisse kuuluv tujoon leiab aga kasutust väga mitmel pool parfümeerias. Nii, ja natuke räägiks ka sellest, kuidas, kus on siis hüsopit või siis isopit mainitud piiblis. Ja, ja psalm 51 näiteks on patu kahetse ja palve, et see on siis Taaveti laul, kui profet Naatan tuli ta juurde pärast seda, kui Taavet oli käinud Batseba juures. Ja, et, ja see kõlab niimoodi piiblis. Puhasta mind patust isopiga, et ma saaksin puhtaks. Pese mind, siis ma lähen valgemaks kui lumi. Et näete, selles mõttes isop ongi just nimelt ka selliseks puhastuseks, ka patudest puhastamiseks on ta mõeldud. Ja piibli viited siis sellele taimele just nimelt näitavad, et seda kasutati eelkõige puhastuseks mõeldud siis tavades ja rituaalides. Ja vanas testamentis on mainitud isopit mitmes raamatus ja juudi paasapühal samuti kasutati seda ukse avade, kasutati isopit ukse avadele ohverdatud lamba vere piserdamiseks just nimelt patude lunastamise eesmärgil ja loomulikult kasutati verd ja isopit veel ka pidalitõviste puhastamiseks ja ka neid, kes olid surnud puudutanud, neid samuti puhastati isopiga. Vaat sellised huvitavad faktid. Nii. Ma üritan selle siit natuke eest ära saada. Nii. Järgmiseks õliks me räägime mürrist ja ma kohe otsin enda mürrisid karvist ruttu üles ja sina tee samamoodi, kui sul see võimalus on. Nii, siin ta mul on. Ma kohe tõmban ka endale sõnu sisse. Selle lõhne. See on tõepoolest, see on selline tark lõhne minu jaoks. Ta on, ma ei tea, mis ma ikka seletan, ei ole vist mõte, et proovi ise, ma loodan, et sul on võimalus seda lõhna nuusutada. Nii, nii nagu ka viiruk, nii kuulub ka mürr, siis nende ülistatud õlide hulka, mille väärtust hinnati iidsel ajal kõrgemaks kui kuld. Teda saadi mürri puuvaigust ning kasutati laialdaselt meditsiinis, spirituaalsetes rituaalides ning ka balsameerimisel. Ja kasutusalad tänapäeval just nimelt nagu igapäevases elus või meditsiinilises mõttes on väga-väga laialdased. Ta on eriti kasulik suu ja hammaste korrashoiuks. Ja lisatilk eteliku õli hambapastale või loputa suud mürriveega. Ta on stimuleeriv ja tasakaalustav kilpnäärmele. Määri igapäevaselt lõua alla kaela peale otse kilpnäärme piirkonda. Sa võid teda lisada ka näokreemile, et omandada mürri antioksidantsed ja tervendavad kasutegurid naha suhtes. Ja viirukid segades koos meega võib väga-väga edukalt panna ohatistele ja külmavillidele. Ja huvitav oli teada, et tegelikult viirukit on väga-väga palju uuritud, teaduslikult uuritud. Ja ma leidsin ühe uuringu, milles siis hinnatakse mürri etanooliekstrakti ja eeteliku õli seene vastas toimet naha dermatofüütide vastu. Dermatofüüdid on siis sellised naha seenhaigused, mida tekitavad parasiidid, mis suudavad lagundada sarvained ning parasiteerivad inimeste ja loomade keratiini sisaldavates kudedes. Ja uuringu tulemuses selgub just see, et mürri eetelikul õlin on äärmiselt tugev antidermatofüütiline võime. Nii et sellest võid sa teha omad järeldused, et ta sobib absoluutselt selliste parasiitiliste naha olukordadega just nimelt ja neid on siis mitmeid, mis võivad seda põhjustada, neid olukordi.
Nii. Ja kuidas siis räägitakse mürist piiblis? Mürri mainitakse seoses Jeesusega kolmel korral. Ja seda samamoodi nagu kõige arvatavasti kõige populaarsem, üks kõige populaarsem koht, kust mürri teatakse, on just nimelt sellest räägitakse hästi palju jõulude ajal, siis kui Jeesus sündis nii-öelda. See on siis Mattuse evangeeliumist ja piibel ütleb siis nii. Ja nad läksid sinna kotta ning nägid lapsukest ühes Maarjaga, tema emaga ja heitsid maha ning kumardamsid teda ja avasid oma varandused ning tõid temale ande kulda, viirukit ja mürri. Siis teisel korral mainitakse mürri, kui teda pakuti valuvaigistina veini sees, kui ta rippus piinapostil Jeesus. Ja see on Markuse evangeeliumist. Ja see ütleb nii. Ja nad pakkusid temale juua mürriga segatud viina, kuid tema ei võtnud. Ja siis kasutati mürri koos aalöga ühe lõhna ja palsameerimise ainena, kui Jeesus oli siis risti pealt maha võetud ja tema surnukeha valmistati ette matmiseks. See on Johannese evangeeliumist ja see ütleb nii. Nikodeemuski, kes varem oli öösel Jeesuse juurde tulnud, tuli ja tõi segatud mürri ja aalöet ligi 100 naela. Ja mürri muidugi mainitakse piiblis veel mitmes raamatus ja psalmides. Ja kui sa tahad mürri kohta piibli osas rohkem teada, siis mine sellisele eestikeelsele lehele nagu piibel.net ja kui sa paned sõna mürri otsingusse, siis sa leiad hästi palju vasteid sellele. Ja väga põnev minu jaoks oli see püha võideõli retsept ja sellega seotud sellised teadmused ja uskumused, et võideõli ja suitsutus rohi ja see on selline põnev, ma loen selle ette. Ja Issand rääkis Moosesega öeldes ja sina võtta enesele parimaid palsameid 500 seeklit sulamürri ja pool osa sellest 250 seeklit healõhnalist kaneeli ja 250 seeklit lõhnevat kalmust. Muideks kalmus on ka on taim ja väga selline iidne ja vana ja ravivõimeline taim. Loen edasi. Ja 500 seeklit kassiat püha seekli järgi ja 3 toopi oliiviõli ja valmista sellest püha võideõli, rohusegajate viisil segatud salvi. See olgu pühaks võideõliks. Ja pühitse neid, et need oleksid väga pühad. Igaüks, kes neid puudutab, saab pühaks. Tavalise inimese ihu peale ei tohi seda valada ja niisugust segu ei tohi te järel teha. See on püha ja see olgu püha ka teile. Iga üks, kes valmistab niisugust võiet ja annab seda mõnele võõrale, kaotatagu oma rahvaseast. Ja jälle see on pärit see piibel.netist, kus ma selle sain. Ja ma panin siia juurde ka veel linki selle hariliku kalmuse Wikipedia linki, et te saaksite selle kohta ka lugeda, sest see on üks nendest õlidest, mida me tavaliselt või taimedest, millest palju ei räägita. Aga muidu jah, ma siis tõin välja ka teised sellised aromaatsed taimed, mida siis selles võideõlis ära kasutatakse, et nendeks on siis mürr, kaneel, kalmust ja kassiat. Ja ma leian, et see on väga huvitav, et mõlemad nii kaneel kui ka kassia on siin ära toodud, sest kassia on tegelikult Hiina kaneel. Ta on väga sarnane see tavalisele kaneelile, aga et just mõlemaid kasutati, see on minu jaoks väga huvitav. Ja ma lähen edasi. Edasi me räägime vaigu kiviroosikust ja tuntud ka kui tsistus. Ja. Veel on ta tuntud eriti rahvakeeli kui Sharoni roos ja tegelikult eesti keeles piibel mainib teda kui Saaroni liilia. Tegelikult ei ole ta, botaaniliselt ei ole ta ei roosega liilia, vaid botaaniliselt kuulub ta hoopiski hibiskuse perekonda. Ta on selline mitmeaastane ilus õistaem, mille pärusmaa asub Prantsusmaal, Hispaanias, Portugalis, Marokkos ja eeterlik õli pärineb kuivatatud õitsvate taimede aurdestillatsioonist ja annab magusa meesarnase lõhna. Nii, mina siit ka otsin endale selle korraks välja, et seda korraks nuusutada.
ma jään hätta nende lõhnade nagu kirjeldamisega. See jälle on see vana apteegi tunne mul nagu tagasi ja tal on väga huvitav alatoon on sellel tsistusel. Ja ma tahan põnevuse pärast ka kindlasti pärast vaadata, proovida, et kuidas moodi need näiteks kui ma iisopit ja siis seda tsistust näiteks kokku segaksin, mis siis veel sellest saab. Päris huvitav. Ja just nimelt siis meile kasulikest teguritest välja tuues on siis number üks kõige enim välja toodud kasutegur, mida siis sistuse kohta võib lugeda igalt poolt, on see, et ta omab äärmiselt efektiivset toimet akuutsete haavade, armide ja naha probleemide parandamiseks. Ja ta on ergutava, värskendava toimega. Ta on rahustav, võimsalt antiseptiliste omaduste kombinatsioon muudab tsistuse nahale äärmiselt rahustavaks. Sõltumata siis sellest, kas nahka ärritab päiksepõletus, akne või rosaatse ja vajub see tugev õli kahjustatud piirkonna rahustamiseks sügavale epidermisesse, muutes nahas siledamaks ja heledamaks. Peab kohe kindlasti proovima. Väga võib-olla on huvitav sulle teada ja see on ka tegelikult oluline teada neile, kes te kasutate õlisid ka just teiste jaoks või oma peres, et tsistusel on emmenagoogilised omadused ja siin on sulle siis täna uus sõna emmenagoog. See ei ole tegelikult, ei ole pistmist mitte midagi emmega kui emaga. Ta tuleb hoopis kreeka keelses sõnast emmena, mis tähendab tegelikult menses ja kui men on siis see on nagu kuu ja siis kuu faasidest selles mõttes kuust rääkides. Ja emmenagoogid on siis sellised biomolekulid, mis stimuleerivad verevoolu vaagna piirkonnas ja emakas. Et emmenagoogi kasutatakse menstruaaltsükli stimuleerimiseks, et kui näiteks menstruatsioon puudub muudel põhjustel kui rasedus, näiteks hormonaalsete häirete või oligomenorrea puhul, mis on siis väheveresus ja mõnikord ka amenorrea puhul, kui üldse ei tulegi ütleme menstruatsiooni või on sellega probleeme, et ta just nimelt stimuleerib siis verevoolu, mis tähendab siis seda, et ta kohe kindlasti ei sobi rasedatele ja eriti raseduse algusfaasis, mis on siis teada tuntud, et kui see tekitab verevoolu, siis see võib tekitada raseduse katkemist, nii et seda tuleb kohe kindlasti teada siis tsistuse puhul. Ja et kuigi seal sõnas sees on sõna emme, ei sobida rasedatele, et see, kes on juba emme, siis sellel sobib. Ei tea, kas meil issinagoogid ka olemas on. Seni ma pole leidnud veel. Nii, ma lähen siit edasi. Piiblis on siis nii, et tsistust või valge vaigu kiviroosikut siis mainitakse piiblis tegelikult ainult ühe korra ja see on ülemlaulus ja ingliskeeles kõlab ta niimoodi, et I am the rose of Sharon and the lily of the valleys ja kui seda panna näiteks otse Google tõlkesse, siis tegelikult lily of the valley on hoopis piibeleht eesti keeles, et see vaste kindlasti ei ole õige, ta ei ole piibelehte siin kohe kindlasti ei piibelehele ei vihjata, et tegelikult eestikeelses piiblis ütleb see niimoodi, et mina olen Saaroni liilia, orgude lilleke. Ja piiblis siis sümboliseerib see Saaroni liilia naise ilu ja siis Saalomoni lauluraamatus, mis ongi see sama ülem laul, kirjeldabki see siis kuningas Saalomoni välja valitu kaunidust. Kuna siis lill ise, nagu te enne pildi pealt nägite, see vaigukivi roosik on äärmiselt ilus ja ta kasvab väga sellistes rasketes tingimustes ja see, kuidas ta ellu jääb ja see ka sümboliseerib tegelikult seda, et kuigi ta on kauni, seda sümboliseerib ilu, aga ta sümboliseerib ka naise tugevust ja seda võis ka päris palju välja lugeda igasugustest toimikutest, et ta on ka tugevuse näitaja. Nii, järgmine õli on galbanum ehk eesti keeles siis vaiguputk. Ma kohe ka siit tõmban ühe sõõmu endale jälle. See meenutab mulle sellist aasa peal vedelemist, kus eks ole
sumisevad kärbsed ja mesilased ja siis tuleb selliseid erinevaid lõhnu igalt poolt ninna, et see kohe kindlasti tõmbas mind mälestustes tagasi kuskile mõnusale kesksuvisele aasale. Ja, aga hästi, hästi sellise jälle meditsiinilise lõhnaga iseenesest ka see vaiguputk. Ja kalbanum on tegelikult selline aromaatne nagu kummivaik teatud pärsi ja taimeliikide kogumilt ja mille saagi andvad taimeliigid kasvavad jõudsalt just Põhja-Iraani mäeahelike nõlvadel. Ja taime on siis kasutatud iidsetest aegadest alates ravimite ja aroomiteraapia koostisainena. Siis viiteid kalbanumine võib leida Vanas Testamendis ja Hippokratese kirjutistes ja samuti ka juba Pliiniuse loodusensüklopeedias, ja mis on üks esimesi loodusensüklopeediad üleüldse. Ja muistsed egiptlased importisid siis kalbanumi Pärsiast massiliselt lausa ja kasutasid oma religioossetel tseremooniatel balsameerimisel ja terapeutilise ravivahendina. Aga meile siis igapäevases teadmises ta on väga-väga toetav seedesüsteemile, eriti kui on tegemist kõhulahtisusega ja närvisüsteemiga seotud seisundid. Ja ka akuutsete naha probleemide puhul ja just eriti akne või vistrikute puhul. Ja samuti on ta siis väga tõhus sellistele armidele, mis on olnud juba pika aega, näiteks nagu rasedusarmid, ütleme, et ta on ka kohe näha, et nahale väga-väga taastav selline õli. Ja võib-olla on huvitav siis veel teada seda, et kalbanumi on kasutatud hästi paljudes kuulsates parfüümides. Ma usun, et mu järgmine see slaid näitab tegelikult neid nimesid lähemalt, et ma vist tegin sellest eraldi slaidi üks moment, ma olen edasi. Jah, just täpselt, et kalbanumi võib nii paljudest erinevast parfüümidest leida, ma neid ei hakka ette lugema, sa võid siit ise korra neid vaadata. Võib-olla tuleb mõni sulle ette tuttav. Ja ma ei pannud neid kõiki siia, neid oli tohutult palju. Aga võib-olla siis kalbanumi teeb kuulsaks, sest eriti just veel see, et võt seda parfüümi Silver Mountain Water by Creed, seda kasutas siis näitleja James Gandolfini siis seriaalist The Sopranos oma selle filmi kuuenda hooaja filmimisel. Ja. Et ma ausena ise seda episoodi näinud ei ole, ma ei tea, kas see on nii, aga seda ma leidsin just nimelt, et kui keegi on näinud seda, siis võib-olla oskab seda nagu kinnitada või tõestada. Nii, ja siit ma liigun edasi. Ja siis vaiguputkest räägitakse ka piiblist päris palju sellest kalbanumist. Ja? Et seda siis on mainitud Moosese raamatus ja püha viruki segu koostis osana. Seal on siis selline ütlemine nagu, et kui Jehova ütleb Moosesele, et võtta enesele hea lõhnalisi aineid, lõhnavad vaiku, teokarpe ja kalbanit. Hea lõhnalisi aineid ja puhast viirukit võrdsetes osades. Ja valmista neist rohusegajate viisil suitsurohi, soolane puhas ja püha, vabandust. Ja kui siis Jumal pani annetusi tabernaaklile, lisas ta sinna ka maitseaineid lõhneva viiruki segu jaoks. Tabernaakel siis on selline kirikus olev anum või kapike, kus hoitakse armulaua leiba ja karikat. Ja siis pujalallikates on tõlgitud seda ka tegelikult natuke teistmoodi, et täpsemalt pidi siis püha segu jaoks segama kokku võrdsetes odades nagu kummi vaiku, mida siis refereeritakse kui staktet, on ühhat, kalbanumi ja puhast viirukit. Need igal juhul need neli komponenti, aga on siis teatud toimikud, kus see on üha on siis ära tõlgitud hoopiski teokarpideks, ja kui sa on ühad peaksid otsima nagu googeldama otsides, siis tõepoolest tulevad sellised teokarbi moodi pildid ette. Mina ütlen kausalt, ma ei olnud sellest kunagi varem kuulnud sellist asjast nagu on ühast. Ja
siis see viruki segu, mis on äärmiselt, eks ole, oluline, olulise tähendusega piiblis, ja see selle põletamine altaril siis sümboliseerib tänu ja ülistust Jumalale hoolitsuse ja kaitse eest lunastatud rahvale. Selle suits sümboliseerib taevasse tõusevate usklike palveid. Ja Iisraellasi hoiatati, et nad ei kasutaks seda püha viruki valemit jällegi isiklikuks tarbeks, ja kui nad seda teeksid, oleksid nad Iisraeli rahvast ära lõigatud. Ja. Nii, ja ma liigun siit edasi sellise ime ilusa taime juurde. Ta läheb lihtsalt niivõrd kena minu mõelest välja. Ma ka siit kohe võtan oma selle pudelikese, kohe otsin ülesse ja nuusutan teda. Nii, üks moment. Oi, see vist mul sai küll vale praegu. See võib, on siin natuke pime. Võt, nii. Ja see on siis nendest minu arust sellise natuke, selline kõige lillelisem, aga just nimelt mitte lillelisem, vaid selline puuõielisem võib siis niimoodi öelda. Võib olla tõesti. Et vahemereliku kliimat armastav siis aarilik mürt on siis teravate läikivate lehtedega aromaatne igihaljas põõsas ja selle magusalt lõhnevate lillede valgel ja roosaka varjundiga õitel on väga pikad tolmukad, mis loovad koheva välimuse. Näete isegi pildi pealt. Neist saavad hiljem väikesed lillakas mustad marjad hoopiski. Aastatuhandete vältel on taime siis kasutatud armastuse au, õnne ja suure meelsuse sümbolina. Meditsiinilises mõttes meile kasulik on teada, et ta on äärmiselt hea kuseteede korrashoiu puhuks. Ja? Samuti hea seede probleemide korral, kuiva köha korral ja siis on sellist tüüpi periood on tiit nagu pöörö. Ja? Veel leevendab ta väga hästi hemoroidide probleeme. Ja samuti on siis see õli nüüd väga hea neuroloogiste probleemide puhul eriti sellised asjad nagu epilepsia ja krambid. Et kui te siis nüüd meenutate paar õli tagasi, ma just rääkisin nendest, mis ei ole krampide puhul soovitatavad, siis see on just see, mida võib krampide puhul kasutada. Ja samuti siis ka reumaatiliste probleemide puhul on ta väga-väga tõhus. Ja veel väga huvitav asja selle hariliku mürdi kohta ma leidsin on see, et mürt on entomofiilne taim ja ta ei põhjusta allergilise reaktsioone. Entomofiilia tähendab siis, et see on putukate tolmendamine ja see on meetod, mille käigus taimede, eriti õistaimede õie tolmul levitavad just nimelt putukad. Et ta, kui siis võrrelda sellega, et näiteks need taimed, mis levivad eks ole, läbi õhu või mida levitab tuul, eks ole, need on tavaliselt need, mis tekitavad tohutult allergilise probleemi inimestel, kes seda õie tolmu sisse hingavad. Aga seda taime siis tolmeldavad ainult putukad. Ta õhu kaudu ise ei levi. See oli minu jaoks äärmiselt kihvt fakt. Nii, et ja siis on veel leitud teaduslikult, on tehtud kindlaks, et lisaks mitmele teistele omadustele on mürdis leiduvad komponendid, samuti ka antigenotoksilised. Ja kui te võib-olla teate, et genotoksilises on siis selline erinevate ainete võime kahjustada geneetilist materjali, nii et ta on väga, väga tõhus meie geneetika või geneetilise materjali kaitsmiseks ja toetamiseks, et teda ei saaks. Siis noh, sellest loomulikult võib ka ära mainida selle, et kui ütleme, et DNA või geneetiline kood inimeses on saanud kahjustada mingisugusel põhjul, siis on see õli kindlasti ka soodus selleks, et seda siis uuesti taastada või parandada. Nii ja hariliku mürti on siis piiblis ka samamoodi päris mitu korda mainitud ja ta on ja piiblisalmid on need, mis siis seda mürti hästi palju mainivad. Sellistest erinevatest raamatutest on see pärit Jesajast ja Nehemia ja need on profetid, kui ma ei eksi, Sakaria. Ma siit natuke loen.
Ma istutan kõrbesse seedreid, akaatsiaid, mürte ja õlipuid. Ma panen lagendikule küpresse koos plataanide ja piinijatega. Edasi jäsaajast kibuvitsade asemel kasvavad küpressid, nõgeste asemel kasvavad mürdid. See sünnib issanda auks igaveseks hävimatuks märgiks. Nehemias ütleb, et kõigis nende linnades ja Jerusalemmas pidi kuulutatama ja hüütama öeldes, minge mägedele ja tooge õlipuu või metselipuu oksi ja mürdi palmi või muu leherika puu oksi lehtmajade tegemiseks, nagu on kirjutatud. Ja siis on selline väga huvitav lugu Sakaria nägemusest hobustest mürdipuude vahel. Ja ta kirjeldab seda niimoodi. Mul oli öösel nägemus, vaata, üks mees ratsutas punase hobuse seljas, siis ta seisatas sügavikus olevate mürdipuude keskel ja tema järel tulid punased, võigud ja valged hobused. Kui sa oled huvitatud, siis kindlasti mine piiblisse tagasi seda lugema kõike, ma kõiki neid värsse siia ei pannud, aga siis edasi ütleb see 10. peatükk seal, et ja mees, kes seisis mürdipuude keskel, kostis ning ütles, nemad on need, keda issand on läkitanud maad läbi käima. Ja siis veel viimane siit, et ja nad vastasid issanda inglile, kes seisis mürdipuude keskel ning ütlesid, me oleme maa läbi käinud ja vaata, kogu maa elab rahus. Väga põnev, kas pole? Nii ja edasi me räägime viirukist. Viiruk. See on vist üks nendest õlidest, mida arvatavasti teaduslikult ka on uuritud kõige rohkem. Selle kohta ei ole mitte sadu teaduslike uuringuid ja artikleid, vaid lausa tuhandeid. Ja viiruk tõepoolest, ta representeerib absoluutselt kõike, mis on nii vaimustõstev, tervist edendav, kõrget vibratsiooni omav. Viirukiga nii-öelda ei saagi nii-öelda mööda panna. Ta on äärmiselt väikese nii-öelda tundlikkuse tasemega. Praktiliselt ei ole olemas inimesi, kes oleksid puhtele viirukile mingil moel isegi tundlikud, sellepärast, et tegemist on niivõrd erilise keemiliselt kompositsioonilt niivõrd inimese kehaga, kehale positiivse efektiga oleveks oled taim või siis taimne fütokemikaal. Ja, et siin on siis sellised üldised laused on siin, et lisaks oma kuulsusele uues testamendis kasutasid babyloonlased ja süürlased viirukid usulistel tseremooniatel ja iidsed egiptlased kasutasid viiruki vaiku kõigeks alates parfüümist kuni nahasalvideni. Ja viiruki kasutegurid, nagu te näete, ma ei ole isegi päris täpselt kõike siia ära kokku lugenud, seepärast, et need on loendamatud. Kokkuvõtvalt toetab see õlide kuningas meil siis nii tervislike rakku, immuunsust, närvi ja seedetrakti funktsioone. Ja nagu ma juba ütlesin, selle kohta on tohutult informatsiooni. Ja ma lihtsalt siia võib-olla juurde teile räägiksin ära selle, et viiruka on tegelikult täiesti nagu meditsiiniline fenomen. Tema kõige erilisem asi on see, et ta on võimeline rakke regenereerima, mis tähendab seda, et ta meie organismiseks ole rakku tasemel kokku puutudes, kui need molekulid satuvad meie kehasse, aga siis otse sisse hingates, eks ole ju kas või pudelist on ju difuseerides, naha peale määrides, mis iganes moel, nad leiavad üles sellised rakud näiteks, mis on mingisuguses stressis, kas nad on kahjustada saanud ja nad on võimeline käsklused andma selleks, et see rakk parandatakse ära nii-öelda kuni DNA-ni välja, kuni täiesti rakku siseselt. Ja
Ja kui frankinsensi molekul leiab üles sellised rakud organismid, mida ei ole enam mõtet päästa, mis on liiga kahjustunud, siis ta tekitab järgmist sellist fenomenaalset asja, mis meie kehas toimub, on siis nagu rakkude enesetapp ja meditsiinis on see teada tuntud kui apoptoos. Ja see tõepoolest on äärmiselt fenomenaalne. Nii. Piiblis on viirukeid siis lausa mainitud 22 korda ja see on siis see kallis kingitus kuningale. Viiruk oli väga kallis aine, seda koguti Araabia, Põhja-Aafrika ja India kaugemates osades. Ja frankincense'i vaigu kogumine oli äärmiselt aega nõudev protsess. Mulle see kirjeldus siin hästi meeldib, kuidas seda räägitakse. Teraristega kraabiti selle igihalja puutüvele 5 tolli pikkune lõige puudele ja puid valiti hoolikalt, tavaliselt eelistati neid, mis kasvasid kõrbes paekivide lähedal, vabandust väikeste vigades siin. 2 või 3 kuu jooksul väljus see mahl siis puust ja kõvenes valgeteks pisarateks. Ja saagi koristaja naases ja kraapis kristallid ära ning kogus ka selle puhta vaigu, mis oli tilkunud maapinnale asetatud palmilehele. Siis kuivatati kogutud vaiku, kuni ta kõvastus ja kõvendatud kummi või siis seda sellest kummi vaiku siis destilleeriti aromaatse õli saamiseks või purustati, et põletada seda viirukina. Ja sellest tulebki see sõna viiruk tegelikult. Vaadake, viiruk on ka see, mida nimetatakse neid igasugused lõhnavad pulgakesed, eks ole, või lõhnav vaik, mida kirikutes kasutatakse. See on tegelikult viiruk, aga viirukiks tõlgitis ka nii-öelda see frankincense, see eesti keeles on ta niimoodi. Ja siit tegelikult see tänane presentatsioon lõpebki. Tahan teid tänada vaatamise ja kuulemise eest. Ja lihtsalt paar meeldetuletust siia ka lõppu, et peameeles, et siis kõik eetelikud olid ei ole toodetud ühtemoodi. Et täpselt nagu paljude teiste asjadegagi saab eetelik õlisid toota odavalt ja ka kui ka muidugi väga kvaliteetselt ja kallilt, mis on kindlasti siis tervise mõistes väga oluline. Ja eetelik õlisid siis tervise hüvanguks kasutades tea alati, kust nad tulevad ja kuidas neid on toodetud. Ja kui see müüja või tootja ei oska oma toodete puhtust garanteerida, ei avalda või pole tootmiseetika osas läbipaistev, ei pruugi ka nende tooted olla turvalised isegi naha peale kandmiseks. Ja. Et eetelik õlide puhtust peab iga tootja tegelikult tõestama. See, kui sa näed, et lihtsalt pudeli peal on kirjutatud 100% looduslik, see veel ei tähenda mitte midagi. Ja. Eetelik õlisid kasutades pea alati silmas siis kasutamise põhitõdesid. Ja kui sa veel ei tea või kui sa oled algaja, aga eetelik õlide maailm sind huvitab, siis loomulikult pöördu siis kas oma tugiisiku poole või aromiterapeudi poole või siis kellegi kogenud kasutaja poole. See on äärmiselt põnev maailm, mida avastada. Ja aitäh ja kui see informatsioon on sulle olnud kasulik ja kui sa tahad edaspidigi sellist infot kuulda ja sest me teeme hästi palju, meil on tõlkeprojekte ja kõik need uuringud loomulikult samamoodi võtavad kellegi aega ja nii-öelda jõudu ja tarmukust, siis iga väiksemgi panus on tegelikult tere tulnud. Aitäh ka selle eest. Ma panen ka kindlasti selle video alla siia selle informatsiooni kirja. Aitäh teile kuulemise eest!